La primera vez que vine para acá fue huyendo, alejándome de la guerra. Buenas novas, don Pedro. Vuelvo a mi tierra, liberal batek izaten dik. Karlistak, liberalak, jaztite balio. Eta nik nola dakit, nik ez daukalan beste emazteren bat. Edo bi, edo bost. Ezin duzu jakin. Traba handia. Oraindik hainbat gertaliteke puntatutzia gubila. Ama, zer egin duzu mantelarekin? Aita ha salido a comprar una tela más linda. Berdinak dira gure jatorri, ohiturak eta legean. Ama euskarak magal berean, hazitako senidea. Guk, geren eskubidean dauzkagun gauzak, zergatik eskatu besteei. Ez zeok sinatuta. Ez. Eta nahi sinadurak ez du balio? Edo konpromezu handiegia ote zen sinatzea. Profeziak egia dio. Jale ikusten ari naiz. Maiatzean denokiak. Con Pedro Mario Taño ha muerto el último vasco. Argentino. Con Pedro Mario Taño ha muerto el último vasco argentino. No habrá otro igual.